Egameni amathatheleka ayisirele ndodana zikaNkulunkulu abafata u-18 the Lord is thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us not temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Nana, ukhuleke usuka ngawo right? Kulento yini ngizile yazi. Ngilala abantu. Wena Jess, ukhuluma ubumphula kumntana kalala lapha unubhiza uthisa umsini. Nana khuluma lathi senze kulento engiyibonayo lapha endlini. Ayona, damsensala. Yikuyini nana ubonani? Kulento engiyiboniswa. Nana sho. Hey, nangumuntu uboniswana wena. Hayi. Ngizwa. Hayi, uyaphupha lo. Susiyaphusa size lo. Uyaphupha lo asilaleli. Sizomsifisa. Usifisa enzeni? Fanele lo bhuti. Phela ngizosebenza phela. Awulala ya. Wena. Kodwa sisi. Lala mina. Tshata ngade phela. Ungangisiminyaza lapho ngathi usukulayisa phela phezulu buzele. Ulala. Silaleli. Nawe uyangwakwatela. Hey. Let's Mbambi nawo. Egameni amathatheleka ayisirele ndodana. Nawa, besihamba njani kanti vele? Andade ukukhulunya mina phela dempupa. Yidebe mpupa. Manje uhlekani kunokusisana. Uhlekani? Kunokusisana. Uhlekani? Hayi ngale tiyangu sayifuna nathani. Hawu nana sukambuka nathana leziyo. Ungalathela lo hlekani. Sisa sijabona. Yabona into zakho. Esifiso sami kade singesokwazi ke. Sokwazi icala ngiyelana. Sokwazi. Uthi uhambele izinto phambili too much. Seleni ho right ube kwenzakalani ebusuku. Ndasiza lapha tambonile lapha nje. Na bengiyasikhombele kodwa hey andifuna utshengisela khona ngani belisa yethu ngamosi. Hawu Jessica ngigwana lo. Guys, kodwa niyazenza yini? Kodwa unguwe uyenzani? Uyenzani? Uzubona futhi mntana. Ubelela sofeni ngapha petrol wathi petrol yakhwela. Esimbuluzela ngapha kusiport. Nawe yethu uyayithi phansi.
Sizwile kodwa thina sibesendlini one kodwa. Hayi kodwa ngikhona iqiniso sokuthethana. Uwathi wena ke ngwathukile imali letha sayinguboni. Hayi asenzeni isikolo senze isibuze. Ngizayifuna ngiphethe isitiye yami. Ekemganye kuthimba. Kuthimganye ungeke sheke. Kodwa ngusona mina. Hayi hayi. Isiphinda amanga siyaphilisa. Awusayifunela ukuphuma kahle bhalini. Mina ngikhonje. Njengayo lo congrats. Ngizothatha le trip futhi ama prefect limphathe i-drive. Siyakubona. Now. Yama prefect. Le boyfriend nami. Ngiyasingingcono guys. Nina lezibona izinto ezizenza Proper uniform ayinanga le yenge ngaphuza ukuthi li-prefect. Isitushi sangikhona ukusibone. Bathi sithawa ngumoya indawo zethu azinuki Mina vele fanele ngigoyiphupha uniform because I must live by example. Ngiyani? Wena endlini yagqoka prop. Avela kunjele mnganami. Liphila njani abantwana ngini boyfriend yami? Mana wona serious business. Liphila njani abantwana ngini lo ravele kanti confuse. Akunje. Ngizama nje la. Ngiyazama. Njani? Kaziza ubona ngani like kulula ukuthi sihlala singabantwana so but impilo ayikholula sometimes lokulala singadla. Akuna nisitshela indaba. Uyazana. Udokho ikathina kasebenzi. Uyayenza nje ama piece job para. Bazihleli ngabantwana. Ngiyazanele ngingasamceli ngani. Wena mina ngihlala ngiwani wena. Uzongitshayela i-round wena. Yena lo kamngani. Ubuzongitshayela i-round wena. Iyachaza ukuthi lingabantwana lodwa mina ngangithiwa yilezi ziyithule ezingangithiwa dala zami. Hayi. Ngithanda amadoda ngazi. Wena ngiyoshara uzenza bathuza zongcwelengcwele. Ngingabangane kodwa ngiyavumelana. Hayi kuqathekile sometimes awukwazi. Ngiyalithanda mina ngitshethisa ngiyabatshethisa la. Nyasha. Yikwini wangikhombela. Wena. Lokhu ngizakuthanda ngesigubhu mina. Uthi uyakwesaba yini? Uthi ngikhombela ubrand kade umfuni. Kodwa yiserious uthi ayifuna imali. Hayi kuza ngithi imali zithola ayithi mayibuza ngithi vele nawe yabo hayi mali into ezincane mali Ngale ngale kuma school uniform lithi into wena ukuthi ufunde kuphela asibhadalele i-school fees asibhadalele abazali ama-uniform nala ubone La uyabona proper uniform nje so wena ama-pushini umzali okwanile ekhanda pushini baba khanyela lele Nike mzali yes uthi ufunani yes khulumela phezulu ngifuna imali guys. guys hayi uthi ufuna imali Amnikeze idolphin leli imali manje ngithanga idolphin ngizanele kwini ngithemba imali ngidola imali khona imali hayi ngadani ithola ngani imali le ngeke ngiyantshela nanga ngithi ngapha ngithatha kwathi kathi siyakhali wena kunjeni uthi ukhoma uBrandon sina Brandon Brandon prefect nalwani umudlelwani nalo wabuya bayini ngazi nafana ngesimba bayi wena sina nawe awuthola unyusi brava la nje ngathi kathi lati sithi khomba ubani manje ngitshela wena uBrandon last week walanda mina wantshela ukuthi siyangithanda hayi lo Brandon lo fuze simlande
Sheshe isukele eBhayibheli. Hlala khonapho hlala o-toilet uyalethwa uvele egangeni sizikhangelani. Letha izibambe. Yabonga mntanazulu.